Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe aijja ar din beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói giyí. Hás gorí hamla, maramarir hotá aññí onoráre hoiyúm. Inor babote explain goijjúm, onorá fura cúruttu Donald Trump or torfóttu beca beci ekkán dhoóñr boyan lamba cura diyé. Yiánor mazé beci zoruri hóbor asé, zoruri hotá asé, Donald Trump or torfóttu hoiyé dé, aññí onoráre fura cúruttu inore explain goijjúm. Hás gorí Donald Trump or torfóttu ki hoiyé hoilé, tóbe hás goríyoré Donald Trump or torfóttu fura cúruttu nizor decór ziín ki ókkol asé, military ókkol asé, inor beca beci tarif goijjé. Yar bade ítar torfóttu hoiyé dé hoó de añára mani ki goijjí, Iranor mazé añára bolok lagaiyí. Zibá Iranor bolok lagaiyí dé asé, íbattú sirif Iranor jaház ókkol ziín asé, inore añára zaito nodiyúm dé. Ar oinno decór jaház ókkol ziín asé, bekkín zaito diyúm, bolok zibá lagaiyí íbattún. Yar bade hoó de ziín oinno decór jaház ókkol zaibo, inottú añára 20% foijjonto tax loiyúm. 20% bóle tax loibo hone? Amerikaye. Hondinottú jaház ziín baár decót zaibo, Iranor inottú fura nel nodibo, baár decór inottú 20% tax loibo. Tóu onorá báfo sai félé Irane lodde husúri ói zargói, Donald Trump e illa furedde tái no farer, bordac gorí no farer, Irane lodde Allah bóli beci thiañ hamai féladde Irane, ya Donald Trump e nize loibo, Amerikaye nize baze loibolla bóli razi ói giyói, kintu 20% foijjonto tax, buzó niya? Yar bade báiyain hás goríyoré beci arekkán onorá dhoóñr hotá hoiyúm zanilé, Arob decóttunu ki hoiyé hoilé, Arob dec ókkolore hoiyé dé hondilla hoilé, mani ziín tuáñrare basaidde asé, Arob dec ókkolore Amerikaye hoó de tuáñrare basaidde, tuáñrattú thiañ diya foribó. Tuáñrattú añáráre thiañ diya foribó, inor tuáñrare basaidde. Tóu zong inke Arob dece cúru goijjé na, Amerikaye Israelolla bóli cúru goijjé dé, inor thiañ ya hattú magedde, Arob dec ókkolottu magedde. Tóu báiyain onorá báfo ya, ze Arob dece mani háf faille fán óiye, hál háçiyóre kuñir gola maincók báiyain hoó de, hál háçiyóre kuñir gola fán óiye. Tóu onorá uggwá nizor nize báfi só na. Amerikaye ítarare gáñthi bainné, hé, ítarar Amerikaye, Amerikar dolal mozbut goijjé dé Arob dec ókkole báiyain. Ei Arob dec ókkolore aijja hoó de tuáñrare basaidde Allah bóliyoré, tuáñrattú ki diya foribó? Guna diya foribó, thiañ diya foribó. En hoiyóre ki gorér? En hoiyóre hoiyé báiyain. Buzó niya? Tóu báiyain arekkán report ot mazé kintu aññí lok faiyí dé báiyain, ódode hoó de zibá 20% uggwá tax loibo hoiyé dé Donald Trump or torfóttu 20% zibá loibo hoór báiyain. Íbar babote fura duniyair mazé manúic ókkole Amerikar bodnami gorér, Amerikar hóraf nozore sar kiyólla hoilé, añára fura duniyai félé Iranor lodde yíanolla bóli añára Iranor hélaf hotá ókkol hoiyí. Ehón Amerika ze Amerikaye noloibolla bóli Iranore mana goijjé, Amerika ehón nize baze ki loibolla razi ói giyói, illa tax loibolla razi ói giyói hoilé fura duniyai zate Amerikare beca beci teler, illa arekkán report aiccé de Amerikaye ze 20% tax loibo hoiyóre hotá hoiyé, íba mani íba cancel gorí di félaiye, en hoiyóre report ókkol lok fa giyé. Kintu báiyain aiccé Amerikar torfóttu officially honó ekkán elan no goré, kintu kessú report or mazé inne lok fa giyé, onorá untú aile fare, en hoiyóre agottú hoi félai diba. Yián beci dhoóñr zoruri hóbor, íba Amerikaye ze bolok lagaiyé dé asé, íbar hotá onoráre hoidé. Kintu bolok lagaiyé dé lagaiyé, kintu Amerikaye lagatar báiyain Iranor uore hámla gorát asé. Kintu hámla inor juab Irane yó diyat asé. Tóu báiyain hás gorí Iran illa alok alok, illa Qatar or mazé, ar illa Jordan or mazé hás gorí specially beca beci dhoóñr hámla goijjé. Aññí uggwá report or mazé illa tuillé dé sóbi yián deikké, endilla gorí yó direct kiyór uore hámla goijjé dé illa hoiyóre report or mazé leikké, kintu video deikké, kintu añáttun Israelor uore goijjé dé hámla bóli thaijjé, saiddin no, Arob dec ókkolor uore goijjé hoiyé, hás gorí Jordanor uore goijjé dé íba hámla, kintu añáttu zibá report aññí onorálla sóbi ziyán dekóra, endilla hámla ya. Endilla hámla honótte Arob dec ókkolor uore no goré, multiple warhead ola, onorá toh hoi faro, uggwá bomor bútore bout beca beci asé dé bom, yían illa Israelor mazé de illa aibá. Bom iri cluster bom hoó de íbar English or mazé de. Ei cluster bom íbar nam iri. Íba Jordanor mazé kintu aññí dhoóñr medium ot lok no fai, saippe onorá íbar babote dun no, kintu munmat hámla lagatar gorát asé báiyain. Hás gorí onorá arekkán sóbi soiya, yián onorá sailé buzí fariba, ziín Amerikar military base ókkol asé dhoóñr dhoóñr, ei military base ín hondilla gorí luksán óiye onorá soiya. Military base or mazé hondilla gorí luksán óiye onorá ei sóbi yián sailé buzí fariba. Munmat Amerikar hélaf Irane yó beca beci hótornak juab ókkol der, kintu Amerikar yó lagatar Iranor uore beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér, beca beci sis bis ókkolore target gorí gorí illa IRGC r ki ókkol, ziín gáñthi ókkol asé, inore target gorí Strait of Hormuz or hañsar mazé ziín ki ókkol asé, doriyar hañsa loi ziín port ókkol bañdí de asé, ei port or hañsa hañsa ziín ki ókkol asé, military base ókkol asé, inore target gorí gorí illa Strait of Hormuz ore control goríbolla bóli ziín gáñthi ókkol bañdí de asé, inore target gorí gorí beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol Amerikaye lagatar Iranor mazé gorát asé. Iran, inor zoriya Iran IRGC r mane, ki ókkol member ókkol mara zar, hámlar duara public ókkol gáyel ór, buzó né? Tóu báiyain hás gorí onorá diyan diba, beca beci zoruri hóbor, zibá MOU sign goijjé de asé, íba tohón honikka mane de házar no zar, na Irane maner, na hone maner, Amerikaye maner, MOU, Memorandum of Understanding hoi goi zibá banaiyé, zibá agreement goijjé, 14 point ola. Toi íbar mainmonto hoçé giyé goi. Íbar mazé 14 point asé, hoilla gorá foribó, keén gorá foribó, ínor mainmonto bilkul ehón nái. Toi íbar babote báiyain Iranor torfóttu ki hoiyé hoilé, Amerikaye lagatar ki gorér, ze MOU asé, íbar hélaf ham ókkol gorér, íbar mazé agreement mutabek zendilla óiye, endilla ham no gorér, íbar hélaf ham ókkol gorér. Ótolla buli bái ehón report ókkol muúntu aiyé de Iranor parliament or mazé MP ókkole hás gorí lawmaker ókkole mocuwara gorér de hondilla, hotá hoó de hondilla, zibá Islamabad loi mili, Islamabad loi Pakistan mediator hísabe zibá añára ki goijjí, MOU sign goijjí de asé Amerikar loi, Pakistan mazé tíyaiyóre, ibáre añárattú báñgi fela foribó, ibáttu añára, ibáre añára no mani, mani ibáttu añára neli zaiyum goi. Kiyólla hoilé Amerikaye bilkúl MOU zibá asé, íbaré no maner, íba sign goijjé thík asé, kintu lagatar hámla, lagatar gorát asé, mani MOU zibá asé, íbaré ki gorér, íba hélaf zar, ceasefire ore ki gorér, báñger en hoiyóre, Iranor torfóttu hoiyé bái hás goríyore, bilkúl yián sóiyi. Tobe yián fura duniyai hoi fare, Amerikaye asim bisim mazé jong song asum bon goijjé de no, fura duniyai hoódde expert ókkole hoiyé de hondilla hoilé, yián Amerikaye ki goríbolla buli, restore goríbolla buli, zin hátiyar ókkol hótom ói giyói, zin missile ókkol hótom ói giyói, yínoré bóraibólla buli ore ibá ki goijjé de, aró nui ene dhoóñr dhoóñr zagar uore target or uore hámla gorí faribólla buli ibá toiyari goijjé de, ibá jong bon goijjé de no gorí expert ókkole beca beci hoiyé, kintu yá time mazé añí onoráre hoiyé de asé, Amerikaye honóte jongor bon no goríbo, Israel honóte jongor bon no goríbo, itara bos ki gorér de niyas lodde Iranor uore dhoóñr dhoóñr hámla goríbolla buli. Tobe en házir zibá MOU sign goijjé asé, íba sign gorí somot fúañti accíl endilla official añára zibá dekór suldola wala íbar torfóttu hoiyé de, íbar nam ó asé, añí nam tam hoilé lamba cúri zaibo, beci no hoir. Te íbar torfóttu hoiyé de zibá ki goijjé de asé, añára agreement goijjé de asé, mani íba mani ki gora foribó, Amerikattu mana foribó. Toi añára e maijjóm de. Ki hoiyé? Mani zodi se ki goré de Amerikaye íbaré ze borabor hotá hoiyé, ze borabor ere leká asé, zilla ze borabor añára hotá hoiyé, e borabor zodi Amerikaye mane dile, yar fore zere añára yó mainnum de hoiyé íbar torfóttu, mun agottú Amerikattu mana foribó. MOU mazé zin asé hotá, inor agottú agreement zin hotá asé, inor agottú Amerikattu mana foribó. Toi bade añára mainnum de hoiyé, ziba Iranor official añára dekór, íbar torfóttu hoiyé. Tobe en hás gorí onorá ekkán hóboror bútore hokkán hóbor golai ere hoiyé onorá kiyal gorí feliba, tákibo. Buijjó niya? Tobe en hás gorí onorá ziba dekóra ere óilde IRGC r spokesperson edde ar ziba IRGC bade, IRGC bade ar uggwá asé. IRGC ziba Islamic Revolution Guard asé, buijjó, onorá IRGC ziba dekór iba, ziba sitara mitara asé, iba uggwá de alok bole de. Te tará duní dhaye miliyóre ki goré de, jong goré diya. Duní dhaye miliyóre ki goríbo de, hámla goríbo de bái. Te házir tará duní zon miliyóre illa ducmonoré mani tarár hélaf zin ham goré de ducmon ókkol asé, inor hélaf unite óiyore toiyari goré bái, itará aró mozbut goríyore ki goríbolla buliyore, juab dibolla buli hoiyore hoiyé, itará dol óiye diya. Giyé de raitibar mazé itará dol óiye de, ezzon ezzon dol óiyore mocora ókkol goijjé, jongor babote kibábe gorá foribó, keéngori gorá foribó, tará duní dhaye miliyóre illa mocora goijjé hoiyore report or mazé lok óiye. Házir sóbi onorá ziyán dekóra, yián furan sóbi, yián real mocora gorí bade maijjé de illa sóbi. Tobe en hás gorí giyé de háliya UN or mazé China ziba ambassador asé, itar torfóttu hoódde, endilla mani Amerikaye, illa ki goríyore, endilla hámla goríyore Middle East or ekkán beci, illa jong loi berai asé, Iran or hámla goríyore fura Middle East ore uggwá mani beci hótornak zaga banai félaiye. Mani fura Middle East óile Arob dec ókkol bekkín golai, Iran bekkín gura golai ere hoódde diba, Middle East gurare Amerikaye beci ekkán hótara zaga banai félaiye, zete zete hótara zaga banai félaiye, en hoiyore illa China r torfóttu Amerikar uore elzam lagai. Hás gorí bilkúl sóiyi bái. Israel edde Amerikar zoriya e elakar mazé mamala ín bekkín ódde, zetuwán decor uore hámla ór, etuwán decottu luksan ór, edún manúic ókkol luksan ór, mara zar, e ki no bái, Lebanon ottu loi cúru gorí, kintu Folostin ottu loi cúru gorí, Gaza ottu loi, buijjó né? Onora báfa sai, aijja fottí Arob decor uore hámla ór. Sirif kiyólla? Sirif ebbe gujjali horot óilde Israel, e gujjalir horotor ekkána gorí ottu óilde Amerika. Buijjó né? Tará duniya gujjali horot en guli faribo bái. E mamala ín mazé zoriya. Tobe endilla gorí sole tolla buli China r torfóttu ekkán elzam lagai diye. Mani Amerikar duara aijja fura Middle East ekkán beci hótara zaga boni giyé goi, Iran or uore hámla goronor duara Amerika en gorí hoiyé. Tobe en hás gorí US Central Command or, Command or report mutabek añára hóbor ekkán zani faijjí, onora soya. Yián mazé hoódde mani añára zin force ókkol asé, Amerikar force ókkol asé, itará aró hámla goríbolla buli. Kende? Aró hámla goríbolla buliyore toiyari ókkol gorér ar ziyán ki asé, Strait of Hormuz or lamatte bollok ziyán asé, yiánore aró mozbut goríyore mani ki goríbolla buliyore bollok lagaibolla buli toiyari ókkol gorér en hoiyore, illa US Central Command or torfóttu hoiyé mun mat bái tará furafur gundagiri illa soler, ar itarar torfóttu hoódde hoódde añára Iranor uore hámla kiyólla goijjum en hoilé, Irane zin ki gorér, in telor jahás ókkolor uore hámla gorédde asé, etolla buli añára Iranor uore hámla goríbolla buli añára ki gorídde, force ókkol zin asé aró mozbut gorí hámla goríbolla buli toiyari gorédde en hoiyore, illa Amerika ze US Central Command hoilé onora ze report dekóra, US Central Command itará report án direct Middle East or mazé ziba ki asé ben, Amerikar military asé, Arob dec ókkolor zedún military asé, bekkunor officially bóli ekkón ibar torfóttu hono ekkán update zodi Middle East or mazé military ókkol asé, Arob dec ókkolor mazé, ítarattú update diya foille, ei ibár mazé update. Onorare intu loiyóre yián explain goijjí, buijjó né? Tobe en hazi ar ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá Irakor mazé ehón zibá ki boinné de asé, Prime Minister boinné de asé Irakor PM. Tobe en íte ehón Amerikar mazé giyé, ehón White House or mazé Donald Trump loi dolatol óiye, onora ziyán sóbi dekó, yián óilde real sóbi. Buijjó né, íte ehón munnat, Irakor Prime Minister zibá noya boinné, íte ehón Amerikar mazé. Tobe en zin ki ókkol asé, in Irak Terak zin asé ya. Ítara yó tura mura óilde ehón Irak, Iran loi Irak, Middle East or dec ókkolor bútore Irak tura mura gom, Yemen or foti tura mura gom asé, kintu Irakor zin Prime Minister, Prime Minister bone de asé bái na, in óilde Amerikar supporter. Kintu decor manúic ókkol zun asé, kintu hár supporter, Iranor supporter. Ei hísabe Irakor zin Prime Minister ókkol asé, ítarattú Amerikar loi gom táka fore, Iran loi gom táka fore, Iran loi gom táka fore de sirif public olla buli, Amerikar loi gom táka fore de kessú tiañ foisa faibolla buli. Tobe en hás gorí ore Yemenor loi ore, zibá ki soler, Saudi Arab loi soler, ot hóbor asé, onorare hoiyum, añí ekkú zoruri hóbor zin asé ekka hoi félai. Tobe en hás gorí Gazar babote report óilde, Red Crescent or torfóttun bái report goijjé de, onora sóiya Palestine, Gazar mazé Israelor hamla duara Gaza City mazé duizon foijjonto Palestini manúic Gazar mazé mara giyé en hoi report or mazé hoibe, Red Crescent report mutabek. Te onora báfo sai, Gazar mazé lagatar Israele hamla gorat asé. Buijjó né, air strike goredde Gazar mazé asé foijjonto air strike goredde, uttún zaire fighter jet loi dham gorí hamla goredde, mane toto dhoóñr hamla ókkol asé foijjonto Gazar mazé Israele gorat asé. Tobe en hás gorí West Bank or hóbor hoite saile bái, West Bank or hálot hondilla soler en hoile, West Bank or mazé yó ekkán report or mazé onora sóiya 434 million foijjonto tiañ hóssa goríbo hone Israele. Israele hodún tiañ approve goijjé en hoile 434 million. Kiyólla goijjé de en hoile Palestinor manúic ókkolor, Palestinor West Bank or elakar mazé Palestinor manúic ókkolor zaga, gór bari asé, índore báñgi ore eçe noiya noiya Yahudi ókkolore zaga dibolla buli ore edún tiañ hóssa goríbo yá. Buijjó né bái na? Buijjó né hodún? 432 million foijjonto, 34 million foijjonto tiañ hóssa goríbo diya. Illegal settlement goríbolla buli West Bank or mazé bái. Palestini manúic ókkolor zagar kobza gorí ore, eçe gór duar bañdí ore, eçe Yahudi ókkolore golai dibolla buli ore, edún tiañ hóssa goríbo diya. Kessú report or mazé 2 billion or uore de dahái bái. 2 billion or uore tiañ hóssa gorí ore, settler ókkolore aní, Yahudi ókkolore aní, baár decóttu, illa Palestini zaga loi, Palestini ókkolor zagar kobza gorí, eçe uore settlement goríbolla buli, eçe gór bañdí di, tarare eçe rakíbolla buli ore, edún tiañ hóssa goríbo diya. Kessú report or mazé 400 million or uore hoiye, ar kessú report or mazé 2 billion foijjonto hoiye. Tobe en házir Lebnanor babote ki hóbor en hoile onora sóiya Lebnan loi ore endilla Israel loi ore yó lagatar endilla Amerika uggwá group banaiye, íba group íbar under e goli ore Lebnan de Israel hotá huwat asé, hotá huwat asé, hotá huwat tákibo en hoi report or mazé lok fa giyé. Hás gorí ore endilla Rum ziyán asé, Italyr ziyán rajdhan asé Rum, cér ziyán asé, yíanor mazé hotá hoibo en hoi hoibo. Tobe hás gorí Lebnan loi ore Israel hotá soler dega za, solat asé, Amerika mazé tiya hotá solat asé. Hotá solat asé, to bout age loi hotá solat asé, kintu eçe hamla gorat asé Israel. Ore hotá sola loi ore itarar mani hamla gora loi, bolke hamla gora zeto hotá soler Israel eto hamla gori. Israel ki hotá hoó de hone hoibo Lebnan loi ore, ar Lebnan e ki hotá hoibolla za de hone hoibo Israel ore. Eçe Amerikar mazé de, Italyr Rum or mazé hoi no fari, kintu eçe hamla gorat táke. Hamla goredde manúic ókkol lagatar baradar, añí honnare haille hoiyi, 4300 or uore foijjonto manúic mara giyé, 2 tarik March baade loti. Tobe lagatar hamla gorat asé, eçe hono hóbor nai, eçe hotá yó soler buli. Buijjó né bái, onora báfo sóiya. Ceasefire gorí Israel lagatar hamla gorat táke. Agreement gorí hamla gorat táke Amerika. Te etolla Amerikar ceasefire de Amerikar agreement zin asé bái, inore biccác goron hodeyan bilkul ói no fare, honottu ói no fare. Te Amerikar loi de Israel hotá huon mani bekar. Israelor aksol moksod óilde kobza gora. Israel agreement gorí hono hamla gora bon goribo né? No bon goribo. Hamla gora bon óile mane kobza gora bon ói zaibo. Te asol moksod ziyan asé Israel honottu bon goribo no goribo. Te yián bon no gori dile hamla gora bon goribo no goribo. Te hotá huo mani ki gore de, ceasefire gora mani ki gore de, somelo de. Aró dhoóñr gorí gore fán. Hamla loi, hamla loi ceasefire goron mani aró dhoóñr gorí ceasefire gore fán, gore de. Buijjó né, endilla har ekkan zagar maze Hamas loi ceasefire goijjé de, Hamas e nizam mari táke Israel kobza gorat asé, Gaza maze hamla gorat asé. Lebanon maze endilla goijjé de Gaza. Gura bosór, 2 bosór fán Hizbullah gurupor hélaf endilla gorí goijjé de. Tobe en hás gorí onora ekkán sóbi sai, sóbi ma onora dekó de ziyan lal ekkán map asé, iyan de Saudi Arabor map, Saudi Arabor decor map. Tobe onora sai onora thala mari diye. Tobe en sóbi yan Houthi gurupe jari goijjé de. Sóbi yan Houthi gurupe jari goijjé, onora sai bouttú ekkán ki asé, feeling asé, public passenger feeling. Public ókkol añárattú mani mun mat buzai sa de Houthi gurupor torfóttu domki diye de. Houthi gurupor uore diba hamla, airport or uore hamla goijjé, Houthi gurupe ibar juwab mani Saudi Arabot hamla goijjé. Onora hailla video ma confirm no gorí, aijjar video ma confirm gorí hamla goijjé, hamla iba hit óiye. Israel, Saudi Arab hoó de añára uccí hoi, kintu hamla zaire foijjé de, Éilla dúa dahá giyé. Tobe hás gorí yá bade hóti gorí hoto añára só yián zari goijjé. Hóti gorí hoto hoto hoódde honó ekkán jahás fura duniyair. Fura duniyair ze honó jahás Saudi Arabor ziín ki asé, airport asé, iínor mazé no aibá. Ekkuare domki di félaiye, aiyér dóile, mani, honó ekkán bec komor dóile, yián añárar zimma nái, engori hóti gorí hoto direct domki di félaibe. Fura duniyair mani ze dóilla jahás óibo goi, mani mui Saudi Arabor airport ot no lama foribó. Jahás yián mani Saudi Arabor area ot no gala foribó, engori hóti gorí hoto hoto beca beci dhoóñr domki diyé, ziín airline ókkol asé, mani jahás passenger biman ókkol asé, jahás ókkol asé, iínore domki diyé hás gorí. Buijjó né? Tobe hás gorí mamla, ere hon fura duniyair mazé bái hom edde nái, hár kuna kuna, hár zagar mazé zong barai de, kuthai kuthai zong Amerikaye barai de. Hás gorí zibá Saudi Arabor hamla goijjé de asé, Yomanor hóti gorí uore, hás gorí airport or uore zibá hamla goijjé de asé, íba hamla goríbar agottú Amerikattú fusár gorí bade hamla goijjé, engori report or mazé lok faiban. Hás gorí Amerikar Donald Trump ottú fusár goijjé. Mohammad bin Salmane Donald Trump ottú fusár goijjé, Donald Trump e ezazot diyé hamla goríbolla, toi bade hamla goijjé de. Hoçé? Ya, hóti gorí, ze Yomanor uore, Yomanor ziyán Sana International Airport asé, yíanor uore hamla goijjé. Toi onora buzí faijjó niya, fura fura Amerikar loi, Amerikar hotá loi, Amerikar háiya háiya Arob dec ókkol iín soler. Toi iínor zoriya aijja Iran engori duwai de dua toi, toi de ahol no de, tarár ahol saf no de. Iran engori duwai de dua toi ahol saf no de keén goittá. Buijjó niya? Toi endilla bái halot soler. Toi aijja hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment gori hoiba. Onora bái beca beci support goró dahá zar. Toi sár moton support gori zaiba. Toi aijja hóbor eddur. Assalamu alaikum.